jam luɔth dhɔ̈ɔ̈r, ye mɔ̈r ɣɔc kuak kin ɣöc ye mɔ̈r. Ma wut ajök wun akuak ku ma böör thuɔŋ lual ajök. Dear viewers, you are welcome to Ibon Television. This is one of the historic days in our life. As you can see today, we have many people around just trying to see what is going on. So this championship wrestling. So I hope you will enjoy the program. As I said, this is Ibon Television, and beside me is one of the participants in the show. So you are highly welcome, my brother. Can you tell us your name and what is going on around here? Thank you very much. My name is Reverend John Chola Atem. I'm from Twic East County. This the very historical days or day in our this function, which is going on now in Juba Stadium, and it's actually very enjoyable because it has taken long without doing this function in such an area and this atmosphere. Whom do you think will be the champion of this wrestling among two of the best wrestlers or the big guys in the wrestling? Well, certainly I don't have to be a liar, because wrestling is just like a football. You cannot just who will win against who. So I cannot promise who will win. Dear viewers, as you heard from one of the participants in the show, we are still going ahead with our show, and we shall ask more fans and more people outside there about what they think in this wrestling. So I hope you will enjoy this program. مشاهدي قناة إبون الفضائية، أهلا ومرحبا بكم في استاد مدينة جوبا، وفي واحدة من الرياضيات التي تعتبر من أهم الرياضيات في جنوب السودان، هي لعبة المصارعة. اليوم هي صراع ما بين بور الشمالية وبور الجنوبية، ولكن لطالما أنها هي رياضة لقبيلة الدينكا، ولذلك اسمحوا لي مشاهدي الأفاضل أن تكون هذا الحوار والاستطلاعات بلغة الدينكا. مرحبا بكم في استاد جوبا. Yen wɔ bï jam thoŋ Jiëŋ ku ke kaar bï nyic ë kënë ye yuïr looi ka miŋ ë kënë ŋa, ku ye ŋa yiŋ en ke bï ŋɔ̈ɔ̈r ku kɔɔr rin ku lueel. Shukran, yïn ca leec arëët. Ɛn ë cɔl Bul Kɔŋɔr Ajaŋ de Kɔŋɔr. Ke ë Bul Kɔŋɔr Ajaŋ de Kɔŋɔr, kë lë ba lueel në ke ama ke ca tïŋ thïn. Në kɔc bï wïïr yiic. Acïn abuk lueel nu ŋɛk yen ka bï ŋɛk tiaam, ŋɛk acïn ka bï ŋɛk tiaam nɔn wïïr. Ë la tök, ku kura yic, ee kë cï man kura dhien man, ee kɔc pol kura, na cä ŋɛk ye gon ŋic wai, yeŋ raan atim. So ke ya ŋic, ënɔŋ wook, ku tiac jɔ yöök keek ɛn, raan cɔl Deŋ Adön abï wit. Lɔŋ de tui ya ŋic abï raan kɔn wïïr tueŋ, ŋic tu ŋiɛc kën. Ɛn jɔl, raan Baidit, raan Bul, ɛn ke organize, ai, ke bï wɔ thïn, ɛn ke jɔl Bul. Ee kïn kɔn looi në kuan ei, akɔɔr bï bï them bï looi cï man kura. Ŋa cï wɔ bɛ̈n cï kɔc köölë, bï kɔc dït kɔ bï juiir, kë wɔ yuër man kɔc Twic East County, kɔc Bor County, raan bï yuir ŋoot man, ke raanda, ke raan cɔl Majuŋ Jɔŋ, ke raan Bor County, Majuŋ Jɔŋ Acol, ku raan bï jäl nyïr Twic East, ke raan cɔl Deŋ Adöl. Man keek ayuk kɔɔr bï them man köölë, ku yen ke la tueŋ agut en. Kööl bï mïth kɔ bɛ̈n wacök. Kɔɔr ku ya looi system yic can, alam ëbɛ̈n ë pol kura, ë la daai kura, ku wɔ cï kït agriculture, ë ka ye wɔ yuir, akɔɔr ku develop can agoku ya yuir, kën ya daai man kura. Walai, në Bor County, ku në Jonglei State, ku në another state. Aa kɔc ke Bor County gam ë jɔk. Ana ismi Mayak Ngɔŋ Jɔk min Bor County wa mulaqab be Silk, wa ana naib coach bita Bor County. Ana mony Gɔ̈k. Anina bitamanna jahizin le fawz. Ma dayrin shabab de kulu jahizin ashan nafuz ala hadha sura. Wa kulu anina bnabda min nimra wahid ila akhir. Kulu anina da nazamnahu ada taqalid bita Bor County ashan namshi fok, ashan al alam zatu yashhad an kalam da. Nas kulu yashhad be riyada bita wilaya Jonglei. Wa kuntu fok ala kulu jamia. Shukran. Shukran. Ee culture Jiëŋ ë ke kɔɔr bï nyuɔ̈th wek aa ciëk. Wɔ ca man looi, raan cï bɛ̈ɛ̈i bei, yen ë nyuɛ̈r kënë dɔ̈ɔ̈r de lëk Majuk. Lëk cï Majuk thïn ku lëk cɔɔn thïn, aa ye lɔc tök. Ke bï luɔk bï jɔl aa ɣɛn. Cï bï jɔl aa Majuk, ke looi, na cï kueer looi ke Majuk. Kɔ̈k kuɔn, yen kën, kuɔn, ku baai, yen cä ke leec. Culture de Jiëŋ, ku ke naan. Yen jɔ thok. buɔɔn ë cïn ëmën. Wun aa ye akuma, ke cuk bɛ̈n, ë ka piɛth arëët, bï culture da bï nyuɔɔth, raan ku cɛɛn abï jäl tïŋ. Ya wan na ke bä raan ënë, ke lueel ëlë, ee ye Salva Kiir ku jam, study, akuc kɔ̈k kɔ̈k akuc ke kɔ̈k kuc man abï yen. Wala can këde, ee alueel la wɔɔk, ŋɛk wɔ piɔ̈ɔ̈th piny, ku rëërku wɔ cɔl tök. Kë bä nyuɔɔth, tik tik cï rɔt looi Bor, ee siasa, ke idara, lakin wɔ kën ke wɔ ye thiëk tök, wɔ bï alɛm tök, wɔ ye wïïr, ku ye ka bɛ̈n ë ya tök. Adeŋ Gɔ̈k, ku Athɔɔc, ku Tuic, ku jɔl Nyarweŋ kenë Wä. Ayeku lueel paan akëc tek yic. But kë kɔɔr ku buk lɛ̈k baai. Kë kɔɔr ku buk lɛ̈k baai, akɔɔr buk lɛ̈k baai, na tïŋ ëdï wok ke yïn cï bä riɔ̈c raan dɛ̈. Ku yïn atuka ye yïth kë yï kɔc tïŋ wën, ku ka bä ke tïŋ bä cuɔɔyë. Yïn Yirol, de ŋa tuɔt, ku kiëc, ku jɔl raan ëbɛ̈n tɔ̈u Yirol, yïn cï kɔc tïŋ wën kɔc yïth. Na yak yïn yɔ̈ɔ̈th piny, kɔc yïn wët ku yɔ̈ɔ̈th. Ayeku lɛ̈k kënë man wään de Mundɛɛr ëbɛ̈n. Hai, aca, wala acï dɔm. Akut anyï nu wɛɛr. Ka wek baai, yït ëkööl, ee yït salam, ee yït acie yït, yen wany ŋɛɛc ee yït. Kɔc ke Bor community, cï ku ye ke we daai, ku jɔl aa kɔɔr bï ke yuëër, bï thaar ë we nïïm, ë kë looi, aja piŋ ë dɔm kɔŋ wɛ̈t puɔ̈n cï jam ëtënë keerou, kë loiku ee kë cɔl puɔl, ee puɔl ka loiku, ku ke ciɛɛŋda yen ka nyuɔ̈thku, acan ku nyuɔ̈th juöör ëbɛ̈n ë piny nɔm, na naandë, ke jur cɔl Bor ye jur yïnde, acan ë tëdɛn ye wɔ bä kɔn luɔi thïn yen ka yen wɔ nyiic, yen ke kë bï wek ëtënë. Kë wën ë thiäŋ. Ai, bï la ken, kɔn bï la ken. Ën ko? No, ë thiäŋ bï la ken. Hä? Pan, ë thiäŋ bï la ken. Kɔn bï kɔk delete. Yen ka de. Hä? Yen ka de tɔ̈ baŋ. Tɔ̈ baŋ dï? Wei man. Hä? Wei. Okay, but the journalist, your job. Hey, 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 go back. Luɔ̈c piny. Aliɛr Majur kënë Aliɛr. Cï lëu, cï lëu, cï Aliɛr lëu. Bol Manyaŋ. Bol. Yen ŋa kënë? Aliɛr baro piny, baro piny, baro piny. Baro gam. Baro gam. Aliɛt ë kɔc, Aliɛt ë kɔc. Dït ke diäk ke ye kuek ke kac bɛ̈n bei. Kënë Mayen. Aye rɛɛc kënë kuek. Ë Mayen rɛɛc kënë kuek. Ai röt dɔm. Ai röt dɔm. ناس كتير قاعدين في ناس وش. ها؟ فتش، فتش كشباب بس. Ë dɔ jäl bɛ̈ny, bɛ̈ny dɔ jäl. Raan cuɛi dït ke wïl ë ŋɛn thïn. Cïn mushkila, Nhialic abï lëu wek. Ë bɛ̈n yï kuek ya thiɛɛc ke wïl dït ya. Bas cï cie postpone. Raan dït, raan dït. Mano wa dɔŋ yeth. Ake kɔc wïr ka. Ha? Awïr arëët. Kɔc ke ŋuc, arëët ke. Ata raan lɔŋ tïc go. Ha? Very nice. All right. Ee, Maŋɔ̈r Bor bï rin ke kuany. Cï man ee lir Majur nhial. Hello? Hello? Ha? Aŋoot, aŋoot. Aŋoot, aŋoot. Aŋoot, aŋoot. Ee mɛnh dhɛr cöŋ kuɔɔt mony bɛ̈n aye ŋa wiɛ̈r adha. Aŋ kuany raan rɛɛc. Kac, kac. Jama jala. Ee, wën ë jai ku wei. Tiɛm, tiɛm, athalak. Ai, raan thany ëlë. Magɔ̈k ŋot, Magɔ̈k kila, Magɔ̈k ŋot. Magɔ̈k ŋot, acie Magɔ̈k. Magɔ̈k. Ee, ee. Acï jɔt. Jän, jän raan aya. Raan kɔ̈k kan kan dɔ̈c. Nyuɔ̈th piny, nyuɔ̈th piny. Nyuɔ̈th, nyuɔ̈th, nyuɔ̈th. Jalkë medani, jalkë medani. Akuën ke kɔc bï cï ŋic, ke kɔc aa ke maai, abï ŋic ëtɛ̈ɛ̈n kɔc aa kat, ënë tɛ̈ɛ̈n akut lɛ̈ɛ̈u ku leec. Anɔŋ kamera duɔ̈n cï maar ke Doctor Abenɔŋ, anɔŋ ke duɔ̈n cï maar ke Doctor Abenɔŋ. Sorry, sorry, number 11, number 11 ku miël. Number 11, ke yen. Magɔ̈k from Nyapayam, Magɔ̈k ke cï lec, Magɔ̈k Atem, këdït cï kɔc wïc wïc rac arëët. Agau Kuɔl. Acï bï jɔk ëmɛn. Agau Kuɔl Nyɔk from the Bor South. Kolnyaŋ Payam. Raan nɔŋ riɛl number CE281F. 281F, CE281F. Acie Gɔ̈k acï dhuɔ̈ŋ, acï dhuɔ̈ŋ nɔm ciëën. So lɔ bï warian wala löŋ yï raan nɔŋ, ariɛl numero C, yï raan, yï, Ee, Magɔ̈k. Ee, lele, lele, Magɔ̈k. Magɔ̈k ke yen. Ee, Magɔ̈k. Ee, Magɔ̈k. Ee, dur de tïŋ. Ee, dur man Kuɔl Nyɔk. Ee, acï Kuɔl Nyɔk, ee, Magɔ̈k. Ee, Magɔ̈k. Ee, Magɔ̈k. Ee, lele, lele, lele. Ee, tɔ̈ raan cï, ee, Magɔ̈k, ee, Magɔ̈k. Acï rɔt, acï rɔt, kë thïn. Ee, Magɔ̈k, acï rɔt, Magɔ̈k. Ee, Magɔ̈k, William Agai, raan Jɔk Payam. Ai, ajak ke medan, ajak ke. Ee nyan bɔ̈ Maciɛk, Akɔ̈th cï ku ya lir dïït. Ee nyan kɔ̈th. Ee Mayom Agany from Nyuak Payam, Bor North area. From Nyuak Payam, Twic County, Bor North area. Nyan kɔ̈th ee Maciɛk, Bor South, Bɛ̈lë Payam. Baai ëbɛ̈n, anhial kööl ku ke bï duut nyan kɔ̈th, atï cï wëŋ ba looi. Ajak. Wee, lel, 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 tɔ̈ wei. Mayom Agany. Tɔ̈ ku dït nyan kɔ̈th. Tɔ̈ ku dït. Wee, lel, lel, Mayom Agany yen acï lɔ. Ee ye acï dɔm yïn. Wee, lel, lel, Mayom ke ye. Awa, acï lɔ. Yïn acï lɔ. Wee, lel, lel, lel. Ee, Mayom, acie wïn aya wɛ̈t ka wën, ye wä daai. Acie ka wïn aya Mayom. Nyan kɔ̈th ë riɛl cök. Ë riɛl cök, nyan kɔ̈th. Nyan kɔ̈th yïn bï riɛl cök yïn bï baai ëbɛ̈n. Mayom Agany number 13 in our Wek bɛ̈n thïn ya jama. Wek bɛ̈n thïn. Posu bara, posu bara. Ai kɔc, ai kɔc. Nyan kɔ̈th ë bɛ̈n cï jat ku bɔ̈. Yïn du le nyan kɔ̈th. Mayom Agany. Wën a cuɛr biök ke jam cï. Number 14, ëna je, ëna ke cï bɛ̈n. Ai, cuɛr ma ŋɔɔk. Wën a cuɛr biök yïn tït, yïn tït. Wën a cuɛr biök yïn tït. Bär na kam jam ma ŋɔɔk. Acuɛr ma ŋɔɔk, acuɛr ma ŋɔɔk. Raan cɔl Tït from Bor North area, raan bï County Pakeer Bor. Raan Kolnyaŋ, jɔŋ kuur en ke jɔŋ Acuɛr Biök Jɔŋ Maŋar. Raan Kolnyaŋ Payam, en tɔ̈ dït ke jam kuur. Number 14, kɔc bɛ̈n bï cuk, ke cuk man en ŋak kërë wuɔ̈ɔ̈r, wuɔ̈ɔ̈r ke. So we kɔc ke Bor, Bor North, Bor North South. Aluel kɔc ajuɛɛr, aluel wek Bor. Gam tɔ̈ yäŋ thïn, athiɛɛŋ de tui, yen abï we tïŋ tïŋ we kɔc ke Bor North. Wɛ̈t ë wɛ̈t, Atiël, Atiël Maŋɔɔk. Mɛnh Acuɛr Biök, ee kë cïn nyuɔɔth de lɔ ke cïn ciɛk ke wok. Acie kë cam cïn. Tök acï lɔ diɛɛr tɛ̈n, lɔ abï lɔ diɛɛr, ko areas kɔ̈k ke lɔ dun diɛɛr thïn. Acï lɔ diɛɛr medan yï tɛ̈n, medan akuma, lɔ abï lɔ diɛɛr. Ɣän kuɔn cɛn keek acï lɔ diɛɛr mëdänë. Yïn bɛ̈ny, bɛ ba lir juk roor, na lë ka luel ka cï lëŋ diɛɛr. Kɔ̈k kuɔ abï lɔ diɛɛr Lologo. Kɔ̈k ku lëŋden abï lɔ diɛɛr Lologo në diɛɛr tɔ̈ ke thïn. Ku ka cï lëŋ diɛɛr në kën kura cï diɛɛr diɛɛr lëŋ. Atiël, atiël. Yïn raan wïc abë dhul Lologo. Akɔɔr bä lɔ nu jël adiɛɛr ë raan ë kë tɔ̈ ya custom area. Bɛ̈n Acuer Group. Bɛ̈n Acuer Group Lologo. Ë raan Kolnyaŋ Payam. Kanisa ë tɔ̈ amiɛt. Bɛ̈n Acuer Group Lologo. Wël Atiël. Kɔc adɔm röt. Ya kot. An kɔn bal ya. Lolo thok lueel, lolo an Kolnyaŋ Payam. Ë wën thok lueel, ë man në riɛl thok lueel. Adeer duɔɔr, le, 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 adeer, adeer, adeer. Hello. Hello. Ku lakë ba lɔ ŋaar, bï ŋɛk lɔ tëde, ba la pol ɛn la thëëi. Ba ajuɛɛr duɔ̈n jal looi bï wek. An ka yɛn thɛɛr wäär ŋiɛckë. Acï jal nyuc man a mïth thiëk acï jal bɛ̈n ke. An cï jal a kämden manë. Cï man yen e nyïïl an adek mïrïïr en ke jal dhuk piny bï kɔc jal bä bï jam. An ke kɔn doon ba en. Cï man ba nyïïl an adek yen yööt yööt ɛn be wën caŋ en. Ayen ke ciɛth röt thii. Aywa, aliɛbɛ̈ɛ̈r. An raan ë mïth ke Buɔɔr. An ke bɛ̈nyden ŋäär kenïïm. Ku jal raan cɔl Tiŋ Kuic jal tääu ke akëm. Ku an ke raan jël cath cï man ɛn jal an jïth anɔm en an jal cath ku jal an loi rɔt. Ë yual. An ke koc. Ku ɛn, ku yuɛl ke këdït. Yeah. Yen ke an ë koc. Ë kɔc ka ke guɔ ke lɛ̈k kɔc wäär në Bor. Paan cɔl Bor. En, yen wäär, ë guɔ lueel ana kɔckë, abï kɔc wiir. Na wäär ya bï thiic thok, en ë guɔ lueel a kɔc ciëën ke acäkë bï piŋ miäk, kek abï jɔt aka bï alɛm abï laar. Madina lɛm yïn bï daai në ëkööl kë wäär kan lueel, ku kë caŋ yïn nyin ëkööl. Riɛm tök ke guɔ acie riɛm yï ke kɔc puɔl. Ëmɛn ë yen, tik abï jal jäl ke mit piɔ̈u, ku moc abï jal jäl ke mit piɔ̈u, ku raan Amerika tï abï jäl në kööl ke cï piɔ̈u jam yen arëët. Ku yen, wɔɔk, wɔ bï raan col abuk jal dɛɛk në yekööl, raan tɔ̈ kööl abuk jal dɛɛk. Abuk jal ja ciem. Bɛ̈n Sultan cä la. Aman Sultan diën cathkë, abï bɛ lɔ. Malual Gäi Sultan. An ke raan cɔl Malual Gäi Majuc. Wäär an aye yuir. Ec buɔt. An ke kuany raan cɔl Tiŋ Pei Ciök. Athiam aŋɛn rom tu thiam but. Ne man thiɔ̈k an ka tɔ̈ ne tic aden ke röt thiëc yuɛɛr. Aran dhuɔr lo cie dek le ye. An ka piööc keek. Man piööc an keek, an ka an bɛ̈n wan keek. Yïn mɛn tɔ̈ ɣer, yï nyic, man adek riɛɛr tɔ̈ kën wɔk wɔ kɔc cɔl Bor. Bor County. An raan ë paan cɔl Aŋakuei. Turi cɔl Mayɔm në piny nɔm. Në ye man thiɔ̈k. From today. Kë wɔk, kɔc wïïr kën wɔk aa miäk kɔckuɔ, acïn kë man ku tɔŋ keek. We have been playing with our people from the north. Wɔk, wɔ bï nyuc wan keek në ye man köölë, ku wɔ bï röt thiëc ku dual, acïn kë man ku. We are not hating anybody, but we are just playing. Kë cuk bï bɛ tee, ee riɛɛr en ka cuk bï bɛ tee wan keek, acan ee wɛn wɔk, kë wɔ ye kɔc cɔl Bor. Oh, the wrestling is ours from today. We are champions. Kuan cï thok ëtɛ̈ɛ̈n, kan ee raan cɔl Michael Malual Gai, kan ee Maŋɔɔr. An cɔl Mayaŋ Ŋɔŋ Jɔk. An ke piööc raan cɔl Majɔn. 10 مقابل 2، ولا كان 13 مقابل 2. عشان كده نتمنى كل فوز في دقائق الجاي. كله أننا بنعمل تقاليد بتاع بور، ما تقاليد بتاع بس. أنا داير نرفع ولاية جونغلي برضه عشان يكون في دخل للصراع، ويكون رياضة في العالم. ده الشيء أننا بنسويه. عشان كده أننا جاهزين، لو في أي تيم تاني من ولايات الأخرى قابلونا، أننا جاهزين. عشان كده أننا بنقول ما في حاجة، شباب بتاعنا كله جاهزين. لو دايرين يسووا حاجة، يسووا برضه. هاي مغرب جول تعبان، مغرب جول تعبان، أكيد عن جاي نمين نقول جرير. كان لوال تيار، تعبان لوال تيار، أشوف جرير نكين ران تين. عشان كده شباب، هم مغرب، هم مغرب، هم مغرب. عشان كده شوف بارمانه. كويس جاهزين. بور كاونتي فوز على توي ب 13 مقابل 2. عشان كده السلطان بوي، يعني كده، أكم دي جول، أكم مقر. Every free. جول دي اليار، اليار، كاكا، كاكا. Tiŋ Kuɔt Kɔŋ Nyaŋ, an, tiŋ Buɔi Aban Dhuɔɔr. Yïn raan bɛ la piŋ ëtɛ̈ɛ̈n, diäär cït kä, acie tɔ̈ paan ë kɔc niɔp. Yïn raan bɛ la piŋ ëtɛ̈ɛ̈n. Ë raan cɔl Taban ë ŋe cɔl Tem Tui, ke ɣɔn cï jur juëc, aca ke waan, wan cï bɛ̈n. Paan ɣɛn, ɛn nyan ë tueŋ. Wan ë tiŋ ë Kualɛɛc. Paan cɔl paan Bol Riith, paan Marbalak. Ë paan Bol Adek. Ë paan Kor Kɛthiin. Acie paan yen aköl kɔc ruɛr. Ba woi guɔ an tɔ̈ baai. Mɛlöth aba cï riääk. Ɣɛn acï lëu në Makuany baai. Ɣɛn acï lëu. Mɛlöth aba naŋ wat. Jal ka duɔ̈p. Mol Manyang, Mol Jamuth. Warɛɛku. Ke Jamuth. Cɔl Maru. Cɔl Amurok. Kala yïn ke jɔŋ cök. Ka jï na wɔ be. Mɔc be thiëëk. Bara. An cɔl Malual Gäi Majuëc. An mɔc Aŋakuei.